Hallelujah! Ua tsaug, tam sim no kuv Ntawv Khov Ntxwg Cuaj los txhawb kev ntseeg thiab los hu txoj nkauj txhawb koj txhawb kuv peb txoj nkauj txhawb kev ntseeg, txoj nkauj no nkauj tawm rav dab. Peb los hu txoj nkauj ntawm no. Nqe ib. Thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv kov yeej yeej ncuav dab ntxwg nyoog, Xatas Luxifas txhua tus. Dab ntxwg nyoog Xatas Luxifas ib feem peb txhua tus, koj tsis yeej kuv ib zaug li, twb vim yog Tswv Yexus Khetos yog kuv tus Vajtswv nyob rau hauv kuv. Thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv tsis ntshai dab ntxwg nyoog Xatas Luxifas ib feem peb txhua tus. Yexus Khetos muaj hwj chim, kov yeej yeej ncuav dab ntxwg nyoog Xatas Luxifas txhua lub sij hawm. Hallelujah! Nqe peb. Thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv nyob ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv kaj siab lug hauv Tswv Yexus. Yeej ncuav dab ntxwg nyoog Xatas Luxifas txhua tus. Yexus Khetos lub npe muaj hwj chim, kov yeej yeej ncuav dab ntxwg nyoog Xatas Luxifas txhua tus. Thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, thaum kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, dab ntxwg nyoog Xatas Luxifas ib feem peb txhua tus hwj chim puas tsuaj lawm. Tswv Yexus Khetos yog kuv leej txiv Anpas, tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, yog tus uas dawb huv kaj siab lug. Haleluyas, Amees. Qhuas Vajtswv Yexus Khetos lub npe uas zoo tshaj plaws. Amees. Yog li ntawd nyob zoo ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, ces kuv Ntawv Khov Ntxwg Cuaj los hu txoj nkauj no txhawb peb txhua tus kev ntseeg. Mas txoj nkauj no kuv Ntawv Khov Ntxwg Cuaj los sau xyoo 2023. Txoj nkauj no kuv sau thawj thawj zaug kiag. Ces thaum kuv sau txoj nkauj no mas kuv raug dab ntxwg nyoog Xatas Luxifawj tsim txom kuv thiab los tua kuv sab nqaij tawv, ua rau kuv sab nqaij tawv raug kev mob kev nkeeg, raug kev txom nyem. Yog li ntawd muaj ib zaug thaum kuv los hais cov lus txhawb peb kev ntseeg na, ces txoj nkauj ntawm no thaum kuv los sau no ces kuv tab tom raug dab ntxwg nyoog txaus qaub ncaug cov kub twj taug uas yog nyob rau hauv phau ntawv Tshwm Sim tshooj 12, ces zaj txaus zaj cov qaub ncaug rau tus poj niam ntawd. Ces tus Xatas rau qaub ncaug rau kuv ob txhais ko taw, ces thiaj li mob thoob plaws rau saum kuv taub hau ib ce tag nrho. Thaum ntawd ua rau kuv tsis pom qab ua txoj tus lawm, ces kuv cia li quaj thiab txhos caug thov tus Tswv Yexus Khetos. Ces kuv thiaj li los lees kuv tej kev txhaum rau kuv tus Tswv Yexus. Kuv mam li tso cai rau Vaj Ntsujplig tus dawb huv thiab Leej Txiv Tswv Yexus Khetos tshawb kuv tej kev txhaum. Thaum kuv tso cai rau Vaj Ntsujplig tus dawb huv Tswv Yexus Khetos tshawb kuv tej kev txhaum lawm, ces thaum ntawd kuv thiaj li tau los lees kuv tej kev txhaum thiab lees kuv lub txim txhaum uas kuv yog ib tug me nyuam tub puag thaum me me es raug dab tsim txom los txog lub sij hawm niaj hnub nim no ntag. Ua leej txiv raug ces kuv los, thaum kuv raug ntawd ces kuv yeej mus kev ntog mus kev ntog, thiab kuv mus tsis taus kev li lawm ua leej txiv raug. Ces li ntawd lub sij hawm no ces kuv los hu txoj nkauj txhawb peb kev ntseeg. Yog thaum twg nej los mloog txoj nkauj no lawm kuv ntseeg tau tias yuav pab tau nej txoj kev ntseeg loj hlob thiab txoj nkauj no yog nkauj tawm tsam dab xwb. Thaum koj kuv yog ib tug tsis tau paub sau nkauj, tiam sis thaum kuv mus kev ntog mus kev ntog mam ua nyuj nkag, mam li ua nyuj nkag los txog ntawm lub txaj qhau hlo cev pw los pw tsis taus. Ces kuv kub qab xwb taws mus nto saum tiaj hau thoob plaws ib ce. Thaum kub li ntawd mas ua rau kuv nyob tsis taus li, koj mus kev ces koj txhoj hluav taws xwb, zoo ib yam li tias koj txhoj hluav ncaig es kub qab xwb taws ntag. Ces li ntawd xyoo 2023 no kuv Ntaj Khaub Nyoog Cua raug kev txom nyem loj tshaj plaws rau hauv kuv lub neej txoj kev ntseeg tus kheej. Mas kuv tseem ua leej txiv raug kuv yeej tsis tso Yexus Khetos tseg li. Txawm kuv raug teeb meem kev txom nyem nyuaj siab los kuv ua leej txiv raug. Thaum kuv twb raug kev txom nyem thiab kev nyuaj siab lawm, ces kuv niam yug kuv ntawd mam li raug dab ntxwg nyoog tsim txom ua qab. Ces dab ntxwg nyoog tsim txom kuv niam ntawd ces ua rau kuv niam tau tag lub neej txoj sia thaum kuv raug teeb meem raug kev mob nkeeg, es kuv mus tsis tau kev ntawd lawm. Ces kuv niam tau tso kuv tseg rau lub sij hawm uas xyoo 2023, yog lub, no li yog lub 12 hli uas yog 18 los yog 21 ntu ntawd. Thaum ntawd kuv yog ib tug neeg uas raug kev txom nyem loj tshaj plaws hauv kuv lub neej, mas kuv raug dab ntxwg nyoog tsim txom thiab caij tsuj vim rau qhov dab khib kuv tus kheej thiab kuv tes hauj lwm leej txiv pub rau kuv. Ces dab ntxwg nyoog thiaj tau muab kuv tsim txom hab muab kuv tua. Thaum ntawd kuv ntog hauv kuv lub tsev no mas kuv ib leeg xwb kuv ntog puv tsev tag. Thaum ntawd ua leej txiv raug kuv ntog puv tsev tag ua rau kuv raug kev txom nyem thiab raug kev mob nkeeg. Kuv Ntaj Khaub Nyoog Cua yog ib tug me nyuam uas raug dab tsim txom loj tshaj plaws rau ntawm kuv tus kheej sab ntsuj plig los yog sab cev nram tawv. Txij hnub uas kuv raug kev txom nyem ntawd mas tsis muaj ib tug yuav noog txog kuv li, tsis muaj ib tug yuav txhawb txog kuv kev ntseeg li. Thaum kuv ntaus zog kuv raug teeb meem los kuv ntseeg thiab tsuas siab dag tshuav Tswv Yexus Khetos xwb. Ces lub sij hawm no kuv Ntaj Khaub Nyoog Cua ces lub neej ces tshuav kiag kuv tus kheej lawm. Hauv kuv vaj kuv tsev kuv tsis tshuav leej twg lawm, kuv tsuas yog tshuav kuv tus kheej thiab tshuav Tswv Yexus Khetos tus uas yog kuv leej txiv nyob saum nruab ceeb tsheej xwb. Yog li ntawd ua tsaug rau leej txiv txoj kev hlub thiab txoj kev zoo kev tab ncuab txhawb koj txhawb kuv peb txhua tug. Kuv thov txhawb peb hais tias peb yog Yexus cov ntxhais cov tub es, yog nej raug dab ntxwg nyoog tsim txom caij tsuj raug kev mob kev nkeeg los tsis txhob tso Yexus tseg. Rau siab ntso nrhiav ntuj ceeb tsheej thiab nrhiav Yexus Khetos lub teb chaws ua leej txiv mus tu tseg cia rau koj thiab kuv peb. Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, ib tsoom niam tsev txiv tsev txhua tus, nco qab ntsoov hais tias Tswv Yexus Khetos tus yog peb leej txiv thiaj hlub koj hlub kuv peb txhua tus xwb. Nco qab ntsoov li ntawd, tib neeg ntiaj teb nqaij tawv tsis hlub koj tsis hlub kuv peb li. Yog koj xav tau txoj sia, thov caw koj los ntseeg Tswv Yexus Khetos thiab los ua koj lub neej dawb huv rau Tswv Yexus thiab los hloov koj lub neej rau Tswv Yexus. Thov Tswv Yexus pab koj pab kuv hloov koj hloov kuv peb txhua tus ntawm Yexus Khetos lub npe. Amees. Yog li ntawd mas xyoo 2023 kuv raug kev mob tsis muaj leej twg paub txog, mas tsuas yog Tswv Yexus Khetos tib leeg thiaj paub xwb. Thaum koj kuv quaj kuv hu los tsis muaj leej twg hnov. Thaum koj ces tsuas yog Tswv Yexus Khetos tib leeg thiaj hnov xwb. Ib tsoom tub hluas, tsoom ntxhais hluas, tsoom me niam tsev, tsoom me txiv tsev, yog li ntawd ua leej txiv tsaug, yog koj, thaum koj los hnov cov lus txhawb kev ntseeg no, nco qab ntsoov hais tias yog koj xav paub qhov tseeb, koj ntaus tias Ntaj Khaub Nyoog Cua lub nib fais, los yog kuv tus fais ntse hais li ntawd. Yog koj xav paub txog ntawm kuv tus kheej lub neej qhov kuv raug teeb meem xyoo 2023 ntawd los, mas koj mam li sau ntawv hais tias koj yog tus uas mloog thiab hnov kuv cov lus, es koj xav paub txog ntawm kuv tus kheej lub neej Ntaj Khaub Nyoog Cua lub neej txoj kev ntseeg no ces koj mam li sau ntawv los yog koj mam li kev npam tuaj hauv kuv tus nib fais, koj sau thiab qhia meej hais tias koj yog tus li no, es koj raug kev txom nyem teeb meem ib yam li kuv raug thiab, es koj qhia kuv paub kuv thiaj txais koj. Yog li ntawd thov txhawb peb txhua tus txoj kev ntseeg tsis txhob tso Yexus Khetos tseg, nco qab ntsoov li ntawd. Kuv Ntaj Khaub Nyoog Cua los txhawb peb kev ntseeg los xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm, nyob zoo ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe cov ntshav dawb huv. Thov kom nej txhua tus los mloog cov lus no yuav coj tau nej mus ntuj ceeb tsheej thiab txhawb tau nej kev ntseeg. Kom thov nej txhua tus txais kev kaj siab lug los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe hauv txoj kev thaj yeeb. Amees.